Urwego nshingwantwaro rwa Intradag, nyakubahwa muyobozi mukuru, abanyakubahwa bagendanye murangura imirimo yanyu mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi mu bisata bitandukanye, namwe banyakubahwa murangura imirimo yanyu muri rino shirahamwe, mukaba mbere mwaserukiye n'abandi bakozi muri kino kiganiro, abamenyeshamakuru mwaje gukurikirana runo rugendo, tugire amahoro, tugire amahoro, dusangwe amategeko meza y'akazi, iterambere mu gihugu n'agateka kuri twese. Kuri rino gerekerezo rya 13 ukwezi kwa 12 2022, turamaze tugendera iri shirahamwe Intrapac, aho twishikiye ku kivi mu ntumbero yo kumenya uko amashirahamwe y'abigenga yifashe muri kino gihe mu bijanye no kubaha amategeko y'akazi mu Burundi. Ni muri iyo ntumbero nyene ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwamana ntaryo butegura bene izi ngendo kugira twibutse abakozi n'abakoresha uko imigenderanire y'akazi ibwirizwa kuba imeze, hisunzwe ibyo umwe wese ahamagarirwa kugirira uwundi uko bisanzwe vyanditse mu masezerano y'akazi izo mpande uko ari zibiri zagiriraniye. Tuboneyeho aho karyo ko kwibutsa ko amasezerano y'akazi ari nk'iteko rihuza abariteyeko umukono, aho umwe wese yemerera uwundi ivyo yiyemeje kumukorera. Ayo masezerano y'akazi amaze kuja mu ngiro, inzego za leta muri ico gisata c'akazi zirakurikirana ko ata ruhande ruriko rurarengana. Rurakurikirana ko ata ruhande rurenganwa kuvyo rwiyemeje. Bitagenze gutyo, impanuro ziratangwa kugira ngo imigenderanire ibandanye igenda neza. Ico tutokwirengagiza kumenyesha nuko atakurindira rero yuko harinda kuba kutumvikana hagati y'abakozi n'abakoresha, mu gihe amategeko atekanye uburyo burashe bwo gukinga amatati ashobora kwaduka hagati y'abakozi n'abakoresha biciye mu biganiro vyamaho bidakumira. Impanuro twotanga nuko umwe wese yokora ico ajejwe hisunzwe ibiri mu gitabo kigenga ishirahamwe Règlement d'entreprise kigenga akazi mu Burundi, Code de travail, n'ibiri mu masezerano mpuzamakungu ubundi bwateyeko igikumu yo mw'ishirahamwe mpuzamakungu OIT, ivyo twita Convention Internationale de l'OIT. Twaje rero kugendera rino shirahamwe mu kazi ka minsi yose kugira ngo mutuganirire. Tukaba turi kumwe n'abahinga twagendeye vy'amategeko y'akazi mu Burundi, mukaba murekuriwe kubabaza ibibazo vyose bijanye n'amategeko y'akazi. Imbere y'uko ndangiza, ndashaka nshimire cane rino shirahamwe mpereye ku barirongoye. Numvise ijambo badushikirije. Dushima uko ishyirahamwe ritunganijwe ku byerekeye intwaro, mbere ku byerekeye n'akazi, tugashima yuko bumva ko bamaze no gukora ibyerekeye gutekaniriza kazoza abakozi. Twashaka mbere tuboneho akanya ko kubipfuriza ko mwoba muroranirwa, tubipfuriza iminsi mikuru myiza yimirije ya Noel n'umunsi mukuru wo kurangiza uwo mwaka w'2022. Tugire amahoro, tugire amahoro n'amateko meza ya.